fafil akhirah a'ma wa adallu sabila. Sai-sai buta di dunia, lebih buta dan sesat daripada akhirat. Fa innahu la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Laguq ndeq buta mata ni kena, istilahnya buta ate ni saq leq dada ni dia. Ini dia kenal Allah. Ha, ya, buat dia makin leq dunia tu ngaji, leq dunia tu beguru. Ndeq masa mati tu tajah lasing teberajah sedih lama. Maaf, maaf. Sangkaq maaf. Selapuq mangkin ketahuan diri merantau di muka bumi ni. Merantau tu leq dunia. Laguq ndeq maraq dengan saq merantau jok Malaysia, geger uleq jok Lombok. Daraq dengan geger mati silaq. Iya. Lamun dengan lalo merantau jok Mekah, geger uleq. Lalo gawe haji doang sekali seumur hidup ojok Mekah. Ndeq menta uleq kali seminggu, wah taq nimpas siq geger uleq. Ya tupaq doang ngendot kali sebulan, ndeq mele siq geger uleq. Mangkaq lamun merantau jok dunia, mangkin ndeq geger uleq ojok akhirat, jok Neneq. Kembeq, Mak? Kembeq? Ada empat penyebabnya. Ada empat penyebabnya sampai ndeq geger uleq. Pertama, ndeqman araq modal. Ndeqman araq modal. Ragu ndaq uleq meh ndeq bekas sampah soal ndaq araq modal. Ini penyebabnya. Nah, sehingga menjadi modal utama adalah takwa. Bekal yang utama adalah tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Ya, tapi tidak mungkin kita takwa tanpa ilmu. Tidak mungkin. Maaf ya, maaf. Tidak mungkin. Iya, boleh berdiri. Penyebab yang kedua yang buat ndeqman geger uleq, ndeq ketahuan tipaq. Dengan yang buat geger uleq, yo bale dengan tipaq wah keruan ruen, gebonan bale wah keruan. Sini anak ya aduh wah keruan ruen. Tahu ndeq geger uleq? Kita mbe tipaq, ya apa ndeq geger uleq? Ini penyebabnya. Ya ampun, mangkin pelungguh senamian. Tentu mangkin lamun mele ketahuan tipaq, mangkin mele ketahuan uleq tejuluq, ampun ketahuan tipaq. Tentu adalah uleq pelungguh senamian adalah Allah, mele kenal Allah sebelum kita mati. Paham? Iya, sebenar pelungguh senamian, ia pun teriwayatan bahwa Nabi Muhammad berjumpa dengan Allah pada langit yang ketujuh. Ini adalah merupakan tamsil bagi pelungguh senamian. Lamun tentu-tentu pelungguh senamian umat Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad diciptakan oleh Allah sebagai contoh, berarti ikuti contoh dan ikuti Nabi Muhammad berjumpa dengan Allah. Itu pada hakikatnya. Maaf. Iya, kok demitu menu. Yang diterima di sana, nggih, yang diterima di sana adalah perintah sholat. Tapi nomor dua membicarakan sholat. Yang pertama adalah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Wah, saling saksian Neneq kance pajak, berarti makrifat namanya. Berarti rahasia. Itulah turun perintah sholat. Itu yang dibungkus dengan sholat. Berarti rahasia kemakrifatan diri kepada Allah, ia terbungkus dengan sholat. Karena begitu sampai pada langit yang ketujuh, Nabi Muhammad menyaksikan Allah, Allah menyaksikan hambanya, baru turun perintah sholat. Belum. Ya, berarti perintah sholat niki untuk membungkus rahasia pengenalan diri kepada Allah. Baru namanya orang ahli rahasia. Kalau boleh dibungkus jadi orang ahli rahasia. Paham, ya, maaf. Berjumlah 17 rakaat, rakaat araq leq diri pelungguh senamian. Tapi 17 rakaat, Zohor, Asar, Maghrib, Isya, Subuh. Iya, sebenarnya padahal mulai ngelung niki. Laguq berangkat, anu, oleh mitu niki berangkat oleh ngelung menjadi umat Nabi Muhammad, lamun demitu menjadi hamba Allah. Ya pun, abdi yang terawas lamun di bulan yang ketujuh. Ya, oleh demitu mangkin menjadi hamba Allah. Nggih. Nah, jadi Zohor empat rakaat, Bunda. Zohor zahir, zahir pedas. Pedas siq seriuk sido penenteng. Pedas siq rengah sido kentok. Sai beng tak Allah tak? Yang betul wajib sujud syukur kepada Allah sembahyang Zohor empat rakaat. Nah, betul sembahyang Asar empat rakaat. Wa naktubu ma qaddamu wa atsarahum. artinya berbekas. Lamun telampaq berbekas due nae, lamun tepejemaq berbekas due ime. Sai deng ime nae? Ie ampoq wajib sembahyang asar empat rekaat bersyukur kepada Allah. Weh, banyak ime nae tu neneq. Sekadar bersyukur doang kapot. Terus sembahyang maghrib telu rekaat. Maghrib artinya serep. Terus serep panggu, due long irung, terus serep kase bewek, nikmat dari Allah. Ie ampoq wajib sembahyang maghrib telu rekaat. Betul sembahyang ise, ise empat rekaat. Ie paling pire waktu ise pun dari habis maghrib sampai subuh, setengah dari ujung kaki sampai ujung rambut adalah empat anasir, api, air, angin, dan nikmat dari Allah. Yang kelima, sembahyang subuh, artinya subuh, terbit artinya ketele, terbit fajar. Nikmat nai, nikmat meneq. Nikmat ape ndeq meneq? Nikmat ape ndeq nai? Dari Allah. Berembe-rembe kemaiq tepirem lamun temele meneq turas de. Berembe-rembe kebeleq ujan kenyet lamun temele nai meleng. Berembe-rembe kengantok meleng. Berembe-rembe kengantok turas sembahyang subuh lamun manusia. Alhamdulillah. Iya. Alhamdulillah. Andai ni mangkin ni tebeng bandara Tanah Aru kance pesawat, lamun ni tebeng meneq meleng. Terobok mangkin siq Bandara Ngurah Rai ke Bali, di Jakarta, Halim Perdana Kusuma, side ngepe meleng. Sekedar nikmat meneq doang, bumi dan langit bersama isinya ndeq mungkin sama. Paham? 17 rakaat ada pada diri sendiri. Aduh, bunda sayang. Alhamdulillah, harap. Nah, jadi mangkin laguq poinnya, mangkin promosi tiang niki semeton adalah perjumpaan diri dengan Allah. Karena yang pun tak jatuh cinta, yang pun tak cinta. Nah, ini. Itulah Zohor, Asar, Maghrib, Isya. Alif, lam, ha, mim, dal. Alif menjadi Zohor, lam menjadi Asar, ha menjadi Maghrib, mim menjadi Isya, dal menjadi Subuh, menjadi Alhamdu. Nganjeng ke huruf alif, rukuk lam awal, sujud lam akhir, pokok menjadi ha, menjadi al. Berarti lamun gawe lime waktu menjadi Alhamdulillah. Sembahyang Zohor dan Asar sir, ndeq nyaring. Kenapa? Karena Zohor dan Asar menjadi, jadi hurufnya alif dan lam merupakan awal dari kalimat Allah. Nah, ya pun rahasia, rahasia. Sementara Maghrib, Isya, Subuh di bahasa nyaring, hurufnya adalah ha, mim, dal adalah merupakan akhir dari kalimat Muhammad. Makanya zahir dia. Nah, berarti antara Allah dan Muhammad tidak pernah berpisah. Ya, lamun bersyahadat due doang. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Boleh mak boyaq kenal di ahli. Iya, sebenarnya kok temitu, demen dengan mati, pitu, demen mati, ngelung. Berarti mati lamun untuk ngiwaq mati, pitu terobok isi zahir dan masuklah ke bulan yang kesembilan, namanya Ramadan. Nah, bulan ngelung, Maulid. Bulan pitu, Rajab. Bulan ngiwaq, Ramadan. Coba, peristiwa apa yang terjadi di ngelung, pitu, ngiwaq niki silaq? Iya. Nah, dari mangkin di dalam bulan suci Ramadan, Bunda sayang. Ya, Rasul Tuan Guru tau pidato bahwa di dalam bulan suci Ramadan, setan pih besikuq, sekiq-sekiq ndaraq terlepas. Laguq lueq maling montor. Selapuq setan besikuq, sekiq-sekiq ndaraq ndeq besikuq. Laguq masih lueq ndeq gawe ibadah. Masih ndaraq dengan beselingkuh. Iya. Nah, lamun menumbe kene. Di dalam bulan suci Ramadan, selapuq nerake tipaq sekiq-sekiq ndaraq bukaq. Wah, dia dah mati maling, dia dah masuk surga. Papuq dia surga. Di dalam bulan suci Ramadan, selapuq pintu sorga terbuka. Anak-anak bani berzina, kita musuh tu. Ndeq nie kena, udah saya, maaf. Ya, buat milih ngaji. Ya, buat milih ngaji. Mbe hakikatnya. Nggih, searah bulan suci, diri yang suci. Nggih, maraq niki guna saya. Coba renungkan firman Allah di dalam Al-Quran. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Niki kurung sekali. Agar kamu sekalian menjadi orang takwa. Orang yang takwa nu, dia besikuq setan. Orang yang takwa nu, dia belipet neraka. Orang yang takwa nu, dia bebuka surga. Dia macam berapa surga, mati lamun dia takwa, dia tetep ngangaq neraka. Saya cari. Ya. Lalu yang pun terbau menjadi la'allakum tattaqun adalah siam. Dia saum. Nah, apa perbedaan siam dan saum? Lamun siam adalah jamak. Lamun sekedar saum doang ya, belum tentu. Sebab apa? Dia sabda Nabi, "Kam min syai'in laisa lahu min syai'in illa jiwalat." Lu dengan puasa yang lagu darah mau. Ndeq bau sikuq setan, ndeq bau lipat neraka, ndeq bau buka cuma tak jadi mau lapar dan dahaga. Puasa itu belum tentu, apalagi sekedar tamu bulan puasa. Nah, sekarang ndeq nike tamu bulan puasa, ada yang saq puasa, tamu diri tentang lagi. Nah, inilah yang dimaksudkan oleh sabda Nabi. "Man fariha bi dukhuli Ramadan, faqad harramallahu jasadahu 'alan niran." Barang siapa gembira dengan masuknya Ramadan, nah, Ramadan yang masuk, haram akan tersentuh dengan neraka. Ramadan yang masuk ke diri, bukan diri yang masuk Ramadan. Artinya apa? Lamun masuk ke bulan Ramadan, maling doang tame. Nah. Dengan ndeq puasa doang dah. Dengan Kristen pun dah. Tapi yang sulit adalah Ramadan masuk ke diri. Ada saq Ramadan, karena Ramadan ini maraq ibarat angin. Maraq ibarat angin. Selapuq tole dalam angin, laguq ndeq selapuq termasuk angin. Paham? Iya. Selapuq dalam angin, laguq ndeq selapuq termasuk angin. Nah, tapi lamun dengan masuk angin, berarti punya reaksi di diri angin itu. Berarti makin kalau Ramadan masuk ke diri, akan menjadi diri yang bersifat Ramadan, bersifat suci lahir dan batin. Tentu dengan syarat orang yang beriman. Karena saq suruh puasa dengan beriman. Ya ayyuhallazina amanu. Sangka ndeq bengaq lamun araq dengan Islam ndeq puasa. Karena dengan Islam ndeq beriman. Lamun dengan beriman pasti Islam. Lamun dengan Islam belum tentu beriman. Sangka ndeq bengaq lamun araq dengan Islam ndeq puasa. Kadang-kadang kebetulan keturunan Islam. Kebetulan. Kadang-kadang cuma lingkungan Islam. Ayo mau tidak mau menjadi orang Islam. Tapi beriman belum kan? Iya, apa dengan beriman? Suruh si nenek, "Ya ayyuhallazina amanu." Dengan, nah, amanu disuruh dengan, kalau dengan beriman pasti Islam, dengan Islam belum tentu beriman. Nah, jadi yang pun bau besikuq setan makin bunda, telu macam puasa gawe. Telu macam puasa gawe. Puasa mubtadi, puasa mutawasitah, puasa muntaha. Separan aran puasa mubtadi, puasa kejelo. Tahan diri tepekelor kejelo, tahan diri nginem kejelo, tahan diri merariq kejelo, malem bau buru-buru. Cemooh deh bikin bau kemalem, ya. Niki keparan aran puasa mubtadi. Nah, pada dia terbuka nikmat apa ndeq? Kembe nampe nikmat? Lamun dengan masuk jadi nikmat, betul. Pemantang. Yang pun nikmat karena berhasil menahan diri. Ternyata iya berhasil. Kalau pelungguh ingin menikmati hidup dunia akhirat, mampu berhasil menahan hawa nafsu. Itu maksudnya. Dalam menahan hawa nafsu, ya aran sikuq setan. Dengan berhasil menahan hawa nafsu, ya aran ipet neraka. Dengan menang lawan hawa nafsu, ya aran buka surga. Itu maksudnya. Betisai sekoq setan ite. Mbe taoq setan ite. Berembe roh setan baru ite. Paham? Sangkaq seluruh setan maksudnya bunda saya, setan jalan nae, setan jalan ime, setan jalan kemaluan, setan jalan eraq, setan jalan irung, setan jalan mate, setan jalan ketok. Iya, kena seluruh setan. Itu maksudnya. Iya, maksud. Iya, tetapi akan nikmat hidup. Yang pun araq puasa lanjutan, paran puasa mutawasitah. Biar puasa mutawasitah, puasa elaq telekaq. Nah, puasa elaq tengumpet. Puasa irung kecium-ciuman. Nah, puasa penenteng kitab saq haram. Puasa kentok mendengar kalimat saq selenge. Puasa ime gawe maksiat. Puasa nae lampaq gawe maksiat. Sai tame ojok nerake lamun solah pegawean. Iya, kena sai tie pelentong bau lamun penggale penganjeng diri. Sai tie kena naoq nerake piaqang diri. Paham? Lanjut. Nah, jari mangkin, semeton tiang selapuq saq hadir niki. Puasa saq nomor telu, teparan aran puasa muntaha. Muntaha. Puasa ate. Ate tadi puasa telu ate. Ate tadi puasa dendem. Puasa ate teriak. Puasa ate dengki. Puasa ate lugu tamaq. Mun selapuq bersih lahir batin. Ni aran martabat bulan suci, ya aran manusia la'allakum tattaqun, ya aran manusia mulia, ya aran manusia besiko setan, ya aran manusia beripet neraka, ya aran manusia bebuka diri sendirilah. Sangkaq timaq mati bulan Lebaran, lamun ndeq takwa aja beripet neraka. Timaq mati bulan Murid, lamun ndeq takwa aja tetep beripet neraka. Timaq bulan mangkin, lamun dengan takwa aja tetep besiko setan. Tetep besiko setan, lamun dengan takwa. Timaq mati bulan puasa, no side lamun ndeq puasa, ndeq sembahyang, ndeq besiko no setan, ndeq tetep berbuka neraka mulu. Paham ya? Ujung-ujungnya setelah promosi yang berpuasa, Idul Fitri kembali, nah, kembali kepada Yang Maha Suci. Ia pun bulan 9, angka 9 adalah angka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada yang menyatakan, ia teparan aran angka inna lillahi wa inna ilallah, kata. Nah, lamun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un belum tentu kembali kepada Allah. Sebab apa? Semua dari Allah akan kembali kepadanya, yang itu umum katanya. Apa yang dipertuhankan di dunia, dia tulang di sini. Belum tentu tulang kepada Allah. Sebab apa? Lamun orang yang kembali kepada Allah, orang yang telah kenal Allah. Sebab apa? Wa anna liqa Allah ta'ala li ahli al-haqqi. Sesungguhnya akan berjumpa dengan Allah dengan seahli betul-betul. Wah. Nah, jadi mangkin, lamun promosi tiang Lebaran, luas kena Lebaran. Berjiwa luas, tidak berjiwa fanatik. Berjiwa luas, selapuq dengan sudah masuk ke dalam hatinya. Ndeq naraq malik sekeq, lamun naraq malik sekeq, ndeq bau temu di ate, dia masih sempit sekarang. Berarti tidak lebar, tidak lebar, tidak fitri kan dia. Dia ingat suatu riwayat, Bunda sayang. Ya. Nabi Muhammad selesai berkhutbah Idul Fitri, tiba-tiba membaca amin telu kali. Amin, amin, amin. Sahabat kecingok. Sai jari berdoa membaca amin Nabi Muhammad? Karena penasarannya, selesai turun dari mimbar khutbah, selesai dari Idul Fitri, membeketuan para sahabat, "Ya Rasulullah, baru-baru ini baca amin telu kali. Nunasang sai jari berdoa baru, apa baca amin?" "Oh, sai jari berdoa malaikat Jibril." "Kembe ampun telu kali ni baca amin?" "Araq telu mun doa baru si malaikat Jibril." Mbe saq telu nu? Membeketuan. Ia pun menjawab Nabi Muhammad. Jari pertame doa malaikat Jibril baruq. Eh, Neneq Kaji. Bahasa niki minang, nggih? Eh, Neneq Kaji. Engkah bae terimaq amal ibadah selama bulan puase, selama seumur hidup manusie-manusie saq durhake leq inaq amaq. Amin. Amin. Ndaq kene semeton naq kami ibadah sampai piring kenakar yang dikewaq inaq, Neneq Kaji. Engkah sekalah si senine, semeton. Senine jamu temeli, semeton. Maaf, maaf, semeton. Nah, ndaq kene ndeq gawe ibadah haji 27 kali, lamun ndeq kewaq inaq aja semeton. Engkah baraq mun mati ndeq jaq doaq daeq. Dendeq, semeton, dendeq. Lamun inaq leq dunie ndaraq tejual, semeton. Lamun nine jaq lueq kadaluarsa, semeton. Doa yang kedua, Bunda sayang. Nggih. Nah, jari doa saq kedue nyambung berani telu kali baruq. Saq kedue ni si, eh, Neneq Kaji. Engkah bae terimaq segale ibadah selama Ramadan. Segale bentuk ibadah seumur hidup ndeq terimaq manusie-manusie saq putusang silaturahmi. Ndaraq kene, semeton, ndaraq kene, ndeq saling kewaq, saling ampun, maaf. Eh, semeton, ie tak jari manusie, araq doang salaq, semeton. Ndeq, araq manusie, lamun ndeq tao salaq, ya sile. Oleh salaq niki, tuh wajib saling ampun, maaf. Lamun kadang-kadang tuh orang timur dengan orang bukan, katanya salaq kan dia selamat. Sahabat tuh berayu-rayu. Lamun orang bukan tuh jantik gitu penonton kan. Pada dua. Salah. Ah, bagi 081 di copong di pacu. Dan saq ketelu, dan saq ketelu. Jari saq ketelu, doe malaikat Jibril adalah, eh, Neneq Kaji, engkah bae terimaq seluruh ibadah sepanjang Ramadan, sepanjang hidup, dengan nine saq durhake oleh semame. Amin. Araq cerite niki, Bunda sayang, sile sekali, kan? Araq sahabat keluaran Imran, niki leq Montong Aur. Ie mate leq Malaysia, mate naq subuh, tuh mate. Tebel kok tiang, ndeq kesah-kesah niki ya. Ketuan mate leq Imran. Sangkaq masalah mate jari selapuq mate, cuma araq murip. Kita kalau nikmati hari ini, insya Allah keseluruhan kita akan mati. Kemungkinan jauh Imran dulu. Insya Allah, ketuan jelo ni kena lengkap paspor di serapak. Nah, terus-terus satu hari pengurusan niki, ie magrib, kesubulan mayit niki oleh penyipenan. Yang tepesik, yang tejauq nerbang ojok Lombok. Budiru malik. Nah. Nah, niki paran mati suri, langsung tejauq ojok Lombok. Ie semalem leq Bali belanu kejangok, si tiang kejangok leq menantu saq orang bukang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ane Kak Tuan. Dito jaran jangok Kak Tuan. Nggih kali. Aran ke bejangok, tiang leq Kak Jangok. Mai, mai cerita sama Kak Tuan. Aku waktu akhirat. Mai cerita sama semeton. Jari tu akhirat tenu jak Kak Tuan. Ndaraq aran tuan guru, ndaraq aran ustaz. Pokokne ape-ape jari, mun tepatu selamet. Enggak mau ni. Jari tu akhirat tu kata macem run araq sekeq manusie bedait tuan tu akhirat. Tuan guru beli berlaku. Laguq tuan guru tiang jari gawe tu akhirat, lampaq oleh lendang panas. Saq ndaraq kance pejegal oleh dunie mesaq lampaq si. Ape pegawe saq medie tuan guru tiang lampaq-lampaq tie lime kepanas tie gawe lalo. Oh, tie nane lalo boyaq sekeq manusie. Kembeq nempun boyaq, enggaq-enggaq ndeq mele kewaq siq tuan guru, laeq araq sekeq manusie. Setan kamu jaq ane sampe mate, beng dikemes, ie uni kene. Muye pun boyaq, oleh ahe. Angkep beng nempun boyaq leq araq, ene ngampun maaf. Karena enggaq araq sekeq ndeq Tuhan pun maafang oleh dunie. Piran tu naq pedait tie siq neneq tie. Ndeq naq pedait tu leq akhirat, karena ndeq naq pedait tu leq dunie. Ndaraq kene araq sekeq, tuan semeton ndeq saling kewaq ndaraq kene. Malik, Araq muq dait dengan cemper, ketua si kepeng, bekaru-karu, plek, kasih cemper, nyik. Apa wah gawe dia ya ampun cemper si kepeng. Oh, dia dengan korupsi, yo. Oh. Balik araq saq cemper si beras, uni, bekaru-karu, nyik. Tapi dia pun cemper, dia tahan, dia jadi. Kalau ini dengan semangat, dengan sama dulu, sama dulu, ya. Nah, jari malik isiq, ya, bedait, sekeq, bebaluq. Kalau bebaluq maksudnya apa? Baluq, bongkol, buaya, napi maksudnya? Bebaluq. Bebaluq tiang kebeleq uni nyurak nangis endeng tulung. Bebaluq niki. Araq baluq leq akhirat. Ndeq ie bebaluq, ie uni tebaraq. Ie dengan nine tie. Dengan ni, kembeq ampoq jari bebaluq tie dengan nine tie. Oh, tie ampoq jari bebaluq, girang koeq semame ndeq mele taek. Sangkaq jari mangkin, lamun mele ndeq jari bebaluq, kan girang lueq. Wah, anu lie. Anten deh, ya, boleh, terserah. Oke, persoalan ini. Pokok lamun neneq kan ditolong tadi. Eh, ulah ndeq bujur niki. Mele mati ape ndeq? Sangkaq lamun ndeq ngawak semeton, mame ni malik berani malik. Make pusing-pusing, wah. Ah, rakyatnya juga saling genti. Eh, berembe. Embe araq ndeq ngoeq, ndeq berani malik, biar. Ndeq ngoeq, bagus. Ah, berani. Ya. Jari semeton, ya, maaf, ya, maaf, ya. Jari mangkin, oleh dunie ngaji, dunie terus sembahyang, dunie terus zikir. Mangkin dia bener mati, mangkin undang tuan guru bacaan talqin. Wa ma kiblatuka, beda kiblat. Ka'bah jadi kiblat tu. Laguq lamun dia sembahyang, dia diterima jawaban. Berarti wajib sembahyang, ada saq terima. Karena laporan teparan niki, jawaban niki, lapor. Laguq lamun dia sesuai laporan dari kenyataan, kenapa kata ni lah ni? Malaikat. Nggih, teboyaq, wa annal hisaba haq, titung. Hitung-hitung, wah, dan kiblat di lebaran. Dia pasti mau dibalik. Berarti, wa ma kiblatuka, peringatan bagi semeton jari, bagi diri kita saq ndeq sembahyang lime waktu. Itu paling kurang, suku-suku yang sunat. Laguq yang wajib, kayak kita raos dulu kan. Berarti peringatan bagi ite saq ndeq sembahyang. Wa ma kiblatuka, wa ma ikhwanuka. Sai semeton peringatan ite saq ndeq saling ke. Wa ma imamuka, ape meq turut. Nggih, Al-Qur'an imami, leq ite saq girang turutang hawa nafsu. Ye maksud. Wa ma dinuka, ape agame? Al-Islamu din. Laguq mangkin bagi ite saq mangkin daraq entan tehormati pade Islam. Islam tu ni puase ndeq juru pade Islam tu ngerukuk. Laguq orang bukan ke jande kan. Wa man nabiyuka, sai jari nabi, wa Muhammadun nabi, ada satu tentu bersifat, sifat Nabi Muhammad, karena bergantung pada sifat. Sangkaq ape pun tepasang lamun ndeq turut sifat dia bengkok. Man rabbuka, sai neneq, ada saq tao neneq, sendiri teman mati. Itu maksudnya. Nah, lamun ada tentu sembilan pelungguh tiang niki wajib pire-pire kance kalian siwaq kembali jadi siwaq. Pire-pire kance kalian sembilan pasti jadi sembilan. Bukti ya, Ibunda. 2 kali 9, 18. 1 tambah 8? 9. 3 kali 9, 27. 2 tambah 7? 9. 4 kali 9, 36. 3 tambah 6? Kembali 9. 5 kali 9, 45. 4 tambah 5? 9. 6 kali 9, 54. 5 tambah 4? 9. 7 kali 9, 63. 6 tambah 3? 9. 8 kali 9, 72. 7 tambah 2? 9. 9 kali 9, 81. 8 tambah 1? 9. Berarti lamun manusia saq berhasil dalam Ramadan niki, Idul Fitri, kembali suci, kembali kepada Yang Maha Suci semata, kembali asal kepada Allah. Ya, mati, kita udah tiba. Tahu ni geger mati. Sebab araq empat orang yang penyebab ampoq ndeq geger mati. Baru entah kedua kan. Yang ketelu, yang ampoq ndeq geger mati, semeton pangeran masih lueq utang leq teman saur semeton. Ini utang tinggal jiwa ni, jiwa dan raga ini pinjaman dari Allah semua. Iya, jari mangkin saur, lunas jok Neneq. Lamun utang harte, bau tesaurang siq keluarge, lamun utang diri, saurang diri. Jok Allah Taala. Jiwa raga hidup niki semua ini dari Allah. Nggih. Semua ada pinjaman. Sampai nyerioq Neneq, sampai ngerengah Neneq, sampai ketemu Neneq, sampai tahu Neneq. Semua ini kembalikan, kita persembahkan, kita serah, kita nyaur kepada Allah. Penyebab yang keempat, ampoq ndeqman geger uleq semeton, nggih, masih sering batur leq dunie. Ngerti, nah? Pernah lewat ni? Nah, jadi oleh karena itu, kita biar selaku hadir, kan jeda seperti saya sama dengan ketua boleh bertanya. Laguq lamun tahu jawab pertanyaan side, ya jawab. Lamun ndeq tahu, ndeq gengsi dia mengaku diri tidak bisa. Ingat ke sejarah Khalifah Umar, ketua. Khalifah Umar pernah didatangi oleh tiga pendeta. Tiga pendeta niki bertanya kepada Khalifah Umar, "Hai Umar, aku ingin bertanya kepadamu, kalau Anda bisa menjawab pertanyaanku, kami bertiga akan masuk Islam." Lalu apa jawaban Umar? "Silakan Anda bertanya, tapi kalau saya tidak bisa menjawab, bukan merupakan aib dan bukan merupakan suatu kehinaan bagi diri saya, satu yang tidak bisa saya mengaku tidak bisa. Tapi izinkan saya mencari orang yang bisa untuk menjawab." Nah, jadi silakan kalau ada bertanya, kalau tidak tahu, nggak jawab, oh ya, bareng-bareng. Saya tidak gengsi. Gitu. Jadi apa pertanyaan pendeta telu niki, nak? Ada dua pertanyaan. Yang pertama, kapan saatnya pintu langit terkunci? Pertanyaan yang kedua, kapan saatnya pintu langit terbuka? Pertanyaan yang ketiga, tunjukkan lima makhluk Allah yang dilahirkan ke muka bumi tidak melalui ibunya atau tidak melalui induknya. Ada lima. Dan yang keempat, tunjukkan makhluk Allah di muka bumi yang berdakwah pada kaumnya, tapi dia bukan jin, tapi dia bukan manusia. Pertanyaan yang terakhir adalah tunjukkan kubur yang berjalan membawa isinya. Nah, wah, kena manusia Umar harus mungkin tahu jawab aja. Ya, karena lain-lain terjadi seperti si Neneq ini. Nah, ia pun panggil Salman Al-Farisi untuk memanggil Sayyidina Ali untuk menjawab. Lalu terpaksa Ali cerita. "Eh, Ali, Umar tu temui tu, ketua itu jawab sini doang tu." "Ah, insya Allah," kata Umar. Tanpa Umar. Apa dai lah kancil? Lalu pendeta niki. Apa ni ini sih? Apa dulu lah dulu kan maksudnya. Dari anu isi baru niki kali isi. Lamun tahu jawab pertanyaan niki tentang Islam. Laguq lamun ndeq tahu jawab ya anu uni baru. Balaq ada pidato Nabi Muhammad paling benar, balaq ada pidato Islam paling solah. Lamun ndeq tahu jawab pertanyaan. Aku ni beketuan baru, meni ni. Ulang pertanyaan. Jawab pertanyaan yang pertama, kapan saatnya pintu langit terkunci? Oh, jawabannya nggak niki. Pintu langit terkunci artinya segala amal bentuk amal ibadah hamba itu tidak akan diterima sepanjang hati hamba itu masih syirik. Terus pertanyaan yang kedua, kapan saatnya pintu langit terbuka? Oh, isiq aja. Artinya langit terbuka itu adalah segala amal ibadah hamba itu diterima setelah hati hamba itu kembali kepada tauhid. Pertama, pertanyaan yang kedua, tunjukkan lima makhluk Allah yang dilahirkan ke muka bumi, tapi dilahirkan tidak melalui induknya, tidak inaq. Yang pertama, Nabi Adam. Yang kedua, Siti Hawa. Yang ketiga, kambing pengganti penyembelihan Ismail. Ya, kita boleh jawab si malaikat, kan? Nah, yang keempat, unta Nabi Allah Saleh. Mukjizat Nabi Allah Saleh, bau sugul unta oleh batu. Yang kelima adalah ular yang dijadikan oleh Allah melalui tongkat Nabi Musa. Ye saq ndaraq inaq. Dan pertanyaan yang keempat. Pertanyaan yang keempat adalah, tunjukkan makhluk Allah yang berdakwah pada kaumnya, tapi dia bukan jin, tapi dia bukan manusia. Oh, itu. Teres. Semut. Ah, hai semut, isiq teres. Jok batu. Masuklah kamu ke lubangmu. Pasukan Nabi Allah Sulaiman akan liwat. Nanti kamu tidak dilihat, akan diinjak matamu. Ah, berarti teres berdakwah pada kaum. Kan teres bukan jin, bukan manusia. Yang terakhir pertanyaannya adalah, tunjukkan kubur yang berjalan membawa isi. Oh, sarang kubur niki terisi oleh manusia di dalamnya. Tentu yang berjalan membawa manusia di dalam perutnya adalah seekor ikan yang membawa Nabi Yunus di dalam perut, itulah kubur yang berjalan membawa isinya. Berjalan selama 44 hari, 44 malam ke 44 samudra. Nah, semuanya terjawab, masuk Islam dua orang. Satu Islam, dia milih tamu. Oh, aku jangan sekeq ni, dia kamu pertama ini. Oke, hari dia sekeq. Aku milih kamu jadi gitu kan. Ah, cerita kekelampan pemuda yang mempertahankan imannya, yang sembunyi di dalam sebuah gua yang disebut Al-Kahfi, menurut penemuan Nabi Muhammad, bukan menurut Al-Quran. Ah, iya, beda. Hebat, ya. Menurut entah sadai di sini Nabi Muhammad. Iya, bener. Jadi, menurut Al-Quran, lamun Al-Quran aja aku baca Amerika sih. Oh, lamun menurut tema. Menurut tema kita cerita dulu soal. Nah, oleh karena itu, semeton pengiran selaku hadir yang dirahmati Allah. Dan yang terakhir, sebuah kisah. Ini aja jadi bahan renungan, udah. Araq dengan besenine mame sekeq, bedoe anak sekeq. Anak mame gagah, pinter, mu sakit. Enggak-enggak anak ndaraq sekeq. Lah, lalu boyaq dokter, boyaq belian. Dia ini sehat. Mupakat inaq amaq, eh, amaq. Berembe tadi ada sehat anak, ini anak sekeq. Maka berembe menurut kamu, dia dijaga dokter spesialis, teh. Kecobaan, teh, mana-mana berutang. Lalu, ya, dokter spesialis. Teperiksa-periksa si dokter, kanak niki, oh, isiq dokter. Bau salah anak ini, lalu ada sekeq saran. Didik pengikatan sil. Jangan kasih makan garam. Akhir inaq dari tamaan berusaha jaga anak ni, dia kata sih. Lalu dia ini berhasil, Bunda. Sebulan, 2 bulan, sampai 3 bulan. Seboq nggih sie luit nggih lemari nina. Ndeq tao luit, lalo ngendeng jok tetangge. Akhir mupakat malik inaq amaq, berembe tentang nina ni, bisa sehat anak ni. Lalu meni beda deh, ndeq jauq jok tuan guru. Ndeq jauq jok tuan. Berkat tuan guru sambil mati kan, anak ni dekakan sie. Mula lu jauq jok sekeq tuan. Assalamualaikum tuan guru. Waalaikumsalam. Ya, apa araq setunggal lalo saq terbuka dia. Senine anak dia, kamu, anu, Tuan Guru, wai ne sakit. Laguq jauq-jauq ke jok dokter, enggak misi dokter, aku dah sehat anak, ndeq beken akan siu. Laguq tiang kance inaq jage akan siu 3 bulan, ndeq berhasil, Tuan Guru. Mangke naq ketunas berkat pelinggih. Sang pelinggih, dia berkat pelinggih, sang mati wai. Bukan dengar, Tuan Guru. Oh, meni bentangan. Lemaq malem Ahad muri jauq. Misal malem Ahad, kan? Kali seminggu dah jauq peti. Ndeq boleh, anu, Tuan Guru, aku lueq laos, ya. Akhir mati jari, kena kali seminggu. Ahad muri tu jauq. Ye malem Ahad muri, jauq jok buat. Nah, dateng ewah kanan inane. Main ni tadi lagi, ni lagi, pecah-pecah. Wah, kakakne. Nah, ni jaq tadi mulai mele sehat, ni dikatakan sia nggih. Nggih, Bapak. Langsung kena nggih araq sekali. Base Tuan Guru langsung kena nggih. Inaq amaq jaq 3 bulan ndeq mulai kena nggih. Akhir ketua inaq amaq, Tuan Guru. Tunas rahasie Tuan Guru. Side jaq sekali base langsung nggih. Tiang jaq 3 bulan ndeq ketenggih, kok kenal bae. Nggih, bae nggih. Oh, lamun ndeq ketahu rahasie, ya, kaki meni. Ya, kok suruq mau dateng kali seminggu, aku juluq balaq ni kok akan sie, juluq yang balaq anak. Dia mau mati. Laguq kamu ampe ndeq pati isi anak, balaq oke anak akan sie, laguq kamu tak gede isi. Nah, ngerti kira-kira? Side suruq anak sembahyang, laguq side jam 8, boleh. Nah, side suruq dengan patuh, laguq side ndeq kali kewaq, laguq side semame. Berembe jari? Ndeq mandi jari dulu. Jari ite juluq suruq, tambah suruq dengan lain. Paham ya? Memang kisah-kisah biasa ni pribadi tiang yang sangat renungan. Nah, jari mangkin ndeq suruq dengan patuh, laguq ite araq ndeq kewaq. Lamun mele mandi, Bunda, ndeq suruq anake sembahyang, Bunda, sayang, side be sembahyang, rajin berjamaah, side semame, dulu dengan anake, coba ya. Tetu. Mele selamet dunie akhirat. Mele madu. Makane sakit, anak ngaku ape? Tiang 14 taun kemari.